Hello bab song bahai tong bai wan sukun nor jotono kaham no tong banai nai. Bab song kubangma sal ni simi nugoi phaika. Tamo hingke Tripura sarok ni bisingo kubangma mutai mannai kubangma gurudev jong nugoi phaika. Jong thangnayo nugoi phaika sangatra ma Udaipuro korikha binsago phai hapaika. Jong nugoi manka Mahadev thango malai phaika jare chikon than jaga. Jong nugoi manka silaibe kok phano guli nangya ba thuya jong abam nugoi manka jong nugoi manka khuayo chakma kumar gatni da boroni bo phaioi ashram khuluk tong phaimani baba jong nugoi manka tabo khaino haite khoroksa baba phai sopaika goriya habjak sago tini tamo hinke Birmoni Tripura asuk din asuk sal tui toroi je hapung kakhlai thuimani bini mangku thuinai tuklaimani 32 din choli tongo 33 din si thang manayo asuk sal hingke bo bin saga goriya habya bokuno sawai maya tini kokphano nangdi je bo sair hoka 1 kilometer haksalungano o jaha kakhlaiman jaga bai bo phangkasa jaga thangnai di thangga aro kusta kore anda kokphano nangdi je jaga kakhlai thuyo aro no mankha 33 din yagulo Birmoni Tripura no ge boro nangkha bini kok ang sanan muchungo gobangma bororok no hajar bororok lakh bororok motai khulumu nijini dukho nijini nangoi tongma jora tui mutai no prathana khayo kintu norok hingkai se mutai ni mungoi se mutai ni mungno bedjoti khaitoni bekha norok mutai ni izzat roh bekha norok mutai bose 100 bar wansungna nanga norok ni sago phai hapaina ni hingkai omsuk danger bororok norok mutai wansungma bokhorom him thangano norok ni thani phaina da phaiya norok ni sago hamna da habya borok norok hai borok sago jibona habya ang mugli rokni nogo 4 bosor bara tong porikha suti khaibo borokni nogo ma habya khikabo borokni nogo ma habya jesa kwchangma jora phanchi tukuwe ma habu suti kengeno asuka borok motai na manu phiaba te phano che borokha motai mania boron saka motai bo hapaya wansarok mai thuma pa sakhano mai misung sakangsi miski buti sare tang kha gonti khayoi motai nasu botok kha khulumbu te phano bong sakai motai phai hapaya jeniti para saron saka habo motai lagao tini faltu business faltu ব্যবসা hai khai toni khamarok motai no o hajar borok je mani tongmani borokni বিশ্বাস no norok sobai toni baikha norokni o faltu tomong norokni o batpari tomong bai tamo Birmoni Tripurani mangkothi naitul gamani 32 din o salokai nung nugiada nung asono saweman kenin sago asono goriya hapkainkai tini ang obo mutai no hamya samaniya o mutai ni mungoi hamya sai tongnai bororok hamya khlai tongnai bororok ang borok no si sawo tini tamo tongmungobo butui tongmungobo naina selaka noroni mutai manmani norongni এইসব ফালতু tongmorono je kubui বিশ্বাস খায়ে সুরিওই khulumoi niramis chawoi tongnai borokni saga mutai hapna musung tongphanse 100 bar mutai wansungnai norokni tomung no nugoi norokni harkat no nugoi mutai se ulta kharnai abhai khaiga norok mutai bebaksa game sala rok mutai ba malai phekya khilisa karogo asungmanka baksaka Mahadev kajak paikya maherok tongtutui chatutui no mutai rok ase phebe nogrogo sala business tabo ang saga norok sawano obo mutai rok no kudiwu hinu ang mutai rok no kudiya ang o borok no se kudiwu borok no tamo hino bo tamo lasima singcha lasi thango baksa news ka nai semaya baksa video nai semaya ang sangatra ma hin saman ke to obote acting khatra oborok thikna kacham haibano muitung ma khayo borok no tini o dol dangoi tong khamo ba goriya habjak baba
আরে বিশ্বাস খাইজাংনানি মতো প্রার্থনা খাইদি মতাই ন ধূপকাঠি সকদি খুলুমদি সুরিদি পাস অবশ্যই বলে তামো মানো এইসব মঙ্গু উল্টা পুল্টা কক সাওয়ানো তামো খায়ানো কন্ট্রোভার্সি সব সময় বরং বাকে মানসর মাথাঙ্গো উল্টা পুল্টা বড় তিনি বুসু হপং সাপং থুইয়া চাইয়া কষ্ট খাইকা বিনি মাংকু থিনো কারিনানি বাগৈ ব ক্লাবনি বড় রক ফাইকা চুবাকা ড্রজার কোনো দিন হাসে হাবিয়া জায়গা ড্রজার ফাইকানে তাকাকা ব হা তলা সিংগে ব হা তলা বিন বডি মানাই বলে তাকাং মান খানা বলে আসুক দিন তাকাক জাখা আসুক দিন নতুক জাখা ড্রজার গাড়ি রকবাই নতুক খাঙ্গে মান খাতা ব সামা জাগালে থাংমাইয়া বলে ফালতু কক সাই দं আरो ফাইय साला रक बासं आं ओ भिडिअ सनामानिखे नरक वानसुगै दंमानो नरक आनो चाया वानसुगै मानो आं मुतानि पक्षे हामिया सावो हनै आं मुतायनो हामिया सायादो आं ओ बर रंनोसि ओ बर रंनो नाति गोबांमा बरक कुटि बरक मुताय खुलुमबो सिनि इन्डियाव ओ मुताय खुलुम दंनाय ओ मुतायनि मुंनो बरक हामिया खालायमानसि खालायबो हामिया खालायमानि अब नायमालि अबले यूट्यूब खुलुखानो खालि माहाय उल्टा पुल्टा अब चिनि बरकनि बिसिङाव मां चिनि बरक वानसा सुदा मुताय खुलुमना नक कुनाव थांबाय नायदि नक सुमा बेराजाक लन्दुक बेराजाक मुताय फटो बेराजाक बेंक नक स्लाबै दंबायो खुदा खुलुम चिनि बरकनि बिसिङाव बाक्सा थां नायदि बाक्सा नगो सानजा फाइके वानसार दुबसगु फुंगाय बाजाखाय दुबसगु चिनि बरक सदा सकजाक चिनि बरक से आसुक मानिया मताय न वानसा मुगली आसु मानिव बरखा मताय मैया चिनि बरक खाली मानफु चिनि बरक खाय Gang tapi si sanang liya bayar song, norok caca ya angoi tong hangke norok ano nakar di, gai hambai norok paitak jura nai tong mani bagai.